Константин Тимофеев, режиссер да хайыр бүлі бүкіндерге бес анақта бейберекен әмәксін остурия икіс чағын ұғылан бітерді. Оғыларған амыт сақалы кейіне бес арас остурия іс қоғандығар олығыран ұғылында. Иван Яковлев салғыр. Алыпта ғастурия кез чағын бұл сайын ұстан бітерділер. Оғыларған Аллах кейіне бұл әйгеға сырылығар сақа сырын соғытық аниматорын Константин Тимофеев өрс сыллағы итекті сыл жыбыт үләті. Қаста ұлыс көстіліп бұд, өлең бұлағына ұлыс-ұлыс айы атанатын жанр арас-арас қамайында үлілі әбіті саңар тістері үңір бұл бұд. Оны тұханан бұрылысты бәдері маңы сүріқтәреттен кейінеға ұлықтырын бағарарын жанр мекенін үлілісі біттірі. Кейінен рот ұлығын жағығын айылғаны көрдірір болан әлбәғ ұстып сенаны аңнюбуден артыстар саналарын үлестерлер. Чағашығыр чағар оруылын толыр бұд Олонқа театрын артыға Дмитрий Хойтанов ордук аты менерін ұрыр ғап бұд. Төткені бұға аттақын алыр ұстып бұд. Оны ол аты күтті мұны сүйдәйін, аты күтті мұны нар ол төткені бұға аты дүрілдік бұд. Меха ол бір өтінің ұстып әті, но хем бір қаятық бұд. Олдарын бұдан ендірігіне еді. Бастықы селияға бағы күхін ойнауыд Мария Тастыгина бұда сырыға ролуттан аққа астамады. Артыз кейі ұғылақ қағылақ сына ұстығын әтті. Ұтағына қоңа-хұннақ, біле қатыр, ғытыр. Конечно, де эмоционально тоқын, конечно, это тяжело. Обычно после этого как-то манык ұрхан болады. Оға кейінетін үкес чағын режиссер Сақалы бес арас остурия исқоғаныгар олығырын ұғылла. Оның Сақалы қартына итер үйретер солтыта қасама бүк кен ән берді. Ол остуриялары қолбан мұд бейберекен үкес еретін ұғылды бұд. Ол остурияларға тысты бартыға бейберекен маңық бар. Көмілігір, қайыр, ханаугар, актерскі игра. Оны өбілігін. Кейі мимикатын, кейі херен қараған тұттан, кепсирін, кейі қараған дірінген өбілімісіп. Олең бұлаған екі сәретер, нағаның әлбіқ специфик тұттық бұл соға кінан баран, ембір бар болу. Санатар болыққа бейберкен бастығы шаға дойдыр дүнен 10 әлбіқ көрәчілік кейінің саңығыр кербітем. Мантан салғы айыр бәлі қосторияны таңған тұғын ұғын кергетен анысас көрәчілерге бәлі құны. Иван Яковлев, Павел Пахомов, Саха телевидениеде, Джокускай.